Masiphinde sibulise kwakhona. Ndibuyile, ndinguNonkwenkwezi uMamKhonjwa kaBhuvula. Ndiyabulela zihlobo zam ngento yonke. Inani liyenyuka lithe chu ncembe. Ndibulela ukuthi kanti ndiyavakala xa ndithetha. Ndibulela ii-comments nabamane bendikrweca ecaleni, into ebonakalisa ukuthi kuyavakala, ityiwa iyavakala emngqushweni. But ke ngoku ndicela singayeki. Ongekathi subscribe, please do. I enjoy your comments, so continue to comment, continue to like, continue to share ukuze kaloku nam ndikhule. Apho siphokophele khona ngoku siphokophele kwi-1000, ingathi noko u-400 sesikufuphi kuye. Uba nizawukhumbula ke it's only just I think the third month, if I'm not mistaken. So I thank you very much ukuthi nakuba i-channel intsha but you continue to support the channel. Makhe sibheke phambili ke ngoku. Umba endiza nawo namhlanje, what inspires lo mba kuqala, uzawubona ke isinxibo esi sam into yoba noko sikhona into esiyithethayo. Ndizawuthetha isiXhosa ke kwakhona namhlanje kuba umba endiza nawo ugxila kakhulu apha kuthi magqirha esiXhosa ocamagu ke ngoku. Namhlanje ndiphethe umsebenzi, umcimbi womguli obefakwa ngabantu bakokwabo apha ekhaya ukuzovulwa itasi ke lilonke. Becela isandla sakwaMkhonjwa into yokuba lo mntana azanyangeke phakathi kweli khaya. Iye yandikhuthaza ke loo nto leyo, sigqibile ngoku, kodwa ndibe nento ethi makhe ndize nayo ngaphambili apha kuni into yokuba bahlekazi basekhaya, ibalulekile into yokuba nyangwa kokwenu, sukuzinyanga wedwa. Hamba nabantu bakokwenu, sukubashiya ngemva. Ngelinye ixesha ewe imvisiswano ayintlanga, ngelinye ixesha abazali bethu bakholelwa kwicawa, uyayiva, abakholwa ncam kwisiNtu esi wena ke ugula ngaso. Kodwa kubalulekile into yoba kucengwacengwane ngoba angeke ukwazi ukuzinyanga, ungezukwazi uzinyanga esithubeni, kufuneka unyangwe kokwenu. Kwasegqirheni ke phofu kufuneka uziswe ngabantu bakokwenu. Imbangi yoba namhlanje ndisondele yinto yokuba umguli lo ndithetha ngaye namhlanje, ukudibana kwam naye ebengayiboni into yoba afake abantu bakokwabo, esithi abeva kudala beyazi into yoba akaphilanga. Ndisithi ke mna ke kanti ke kuzawufuneka ubacengile. Indawo yokuqala ubugqirha buyacengwa, awunyanzelisi. Kubalulekile into yoba xa kuphethwe imisebenzi ibe khona imvisiswano. Ewe, angeke kusoloko kumandi, ndiyayazi, amakhaya awafani, kwamanye amakhaya utsala nzima ukuze abantu babe bayakusapota. But ke ngoku ibalulekile into yoba wena mntu ugulayo uzicenge, uzicengele into yoba ukwazi ucenga ikhaya lakho ngoba akuyonto ngaphandle kwekhaya lakho. Liyakukhohlisa igqirha elithi lingakunyanga enkundleni yakokwabo. Ayikho loo nto leyo. Ndiyayibona isenziwa kumhlaba waseKapa, ndiyayibona isenziwa kumhlaba waseRhawutini, athi umntu hayi kukude kokwenu. Into esawuske siyenze sawuske siboleke inkundla apha ekhaya. Uyayiva uba ibubuxoki? Zizawube ziphi izihlwele zakokwenu xa uboleka inkundla emaJwarheni wena ungumTshawe? Kungazange kufike mntu wakokwenu ke phofu uzokufaka kweli gqirha, uzifake ngokwakho. Igqirha lithi liza kurhintyela ngentsimbi endlini yalo, akho mntu wakokwenu ulingqina. Bubuxoki obo. Ungaze. uyivume into enjalo. Ndizama ukuthi ke bahlekazi, nathi sibethakele. Sesingabantu abathethayo nje abathetha phandle, ngelinye ixesha ufumanise into yoba oozakwethu abathandi ukuba kutheni thina ngoku siyibhentsisa into yobugqirha ngoba into yobugqirha iyimfihlo. Sibe siyibhentsisa ke singamanga ngenxa yento yoba kaloku sibethakele, ngenxa yento yoba bekungekho bantu nathi bokusikhokela basicacisele. Ulwazi belunqongophele ngelaa xesha thina besingena ekuguleni. Yiloo nto ke xa ndicinga abanintsi bethu abazii-content creators abangamagqirha bakhuthazwa yiloo nto. Ndicinga njalo kuba mna nantso into endikhuthazayo. Into endifuna uyithetha ke namhlanje yinto yokuba qaphela oku, zazi iimpawu zokuba ndiyaparafinwa ngoku. Kukuthini ukuparafinwa? Ukuparafinwa kukwenziwa into efana nayo engeyiyo, njengezi sendizibalile into yoba igqirha lifuna ukukunyangela endlini yalo lingakhange lidibane nabantu bakokwenu. Igqirha lifuna ukukunxibela intsimbi endlini yalo. Lizawusazela phi isilawu sakokwenu, umzekelo? Le bhekile yesi silawu izawubethwa ngubani? Izawubethwa lilo? Bubuvuvu obo, ungaze uyivume into enjalo. Masibuye umva ke. Uzazi njani into yoba ngoku yiparafini le? Mamela, uyabona kukho into eyingozi apha ebugqirheni, ukuleqa phambili ushiya ubugqirha bakho ngemva, obu bunikwe ngethongo ngabantu bakokwenu, uleqe phambili uleqiswa ligqirha. Ndingayazi ke le nto ileqwayo ngoba thina kwasithatha ishumi leminyaka. Mna ndilithwasile ishumi, shumi, shumi, 10 years yeminyaka. Undive kakuhle. Wena ke ngoku ucinga uba ngonyaka umnye okanye nge-6 months uzawuphuma nobugqirha. Lithi igqirha, hayi mna andingawo la magqirha azabe ekusokolisa afuna ukutya imali yakho, mna ndingakwazi ukwenzela yonke le nto ngaxesha linye. Ndake ndayibukela isenziwa kumhlekazi oyitshomi yam esivana naye kakhulu. Wabe sengumntu onentsebenzo kakade ngakweli cala lobuthandazeli, enamandla ke futhi esebenza, bengena abantu. Nam ndikholelwa kakhulu kwintsebenzo yakhe. Into kunayo kwavela intsimbi apha kuye esaphethe ubuthandazeli enjalo, yavela intsimbi kwafuneka asikozele ubugqirha bakokwabo. Kwafika igqirha lathi, umkhulu kakhulu wena, akusekho sidingo sokuba uthwasiswe. Yonke le nto siza kuyenza ngeveki enye. Ndanqanda amahirehire ndancama. Ndikuxelela uba mna ngosuku lokuqala into eyenziweyo phaa kuhanjiwe kwayolalwa emlanjeni. Khange ke phofu kulalwe apha ekhaya. Afikile amagqirha, uyandiva? Undive kakuhle. Afika amagqirha ngale mini yanamhlanje, njengoba namhlanje kungoLwesithathu ayafika amagqirha kusasa nje. Leyithi kuyahanjwa kuyiwe emlanjeni. Gqirha ndini xa ufika emzini uyalala usuku, awuthi ufika nje ube sowusebenza. Sowuxelelwe ntoni ngaloo mzi? Funeka wamkelwe ulale, kwenzele into yoba uba kukho into ozayihletyezelwa ngamathile alapha bakuxelele. Ngoku awubaniki netshansi, ufika wena awukadibani namathile ngokomoya, sowuthatha umntanabo uyombeka phezu kwekomkhulu. Yenziwa ke loo nto leyo ndibukele, kwayolalwa ke phezu komkhulu. Zange ndiye apho ke mna ke kuba ndiyabazi ubungozi bale nto yenziwayo. Kubuyiwe ngengomso, undive, lusuku lunye, kwabuywa ngengomso. Ubuya kwabo ngengomso kwawiswa ntoni? Ibhokhwe. Kwathiwa yintoni? Yimvumakufa. Tshomindini yam, awunayo nentambenkulu yakokwenu. Phofu imbeleko yona ubunayo? Dololo, khange aqalise uba nayo kwambeleko, zange akhutshwe endlini. Nango etyiswa intoni? Ibhokhwe yemvumakufa. Ufakwe intambo yemvumakufa, ujingiswe intshinga, iinyongo zebhokhwe yemvumakufa, kodwa ukrancukrancu igazi. Ndayibukela le nto. Khumbula, bekuyoshukunyiswa umlambo, uchukunyiswe umlambo. Umlambo ke xa kuphethwe umlambo akuphalazwa gazi, uboyazi leyo into. Lingathi igqirha sizawufukamisa namhlanje, ngomso kuwe ibhokhwe yakho yemvumakufa, hayi. Upholiswe nini umlambo? Umlambo kaloku funeka upholisiwe, uphinde futhi ugoduswe. Umlambo usetyenzwa uphinde uthweni? Ugoduswe. Abanye bathi ibizwa ngobizwa ke kodwa mna ndithi kukugodusa umlambo. Uyayiva? Abanye bathi kukuvasa imiphanda yefatyi yomlambo. Uyayiva? Ngoku xa kuzawuwiswa ibhokhwe, lo mlambo ungakhange uphole, lo mlambo ungakhange ugoduswe, kwenziwa ntoni ke ngoku? Kuphalazwa igazi phezu komsebenzi womlambo? Unotshe. Lo mntu ebeqatywe udaka izolo, undive kakuhle, uqatywe udaka izolo, wabethwa ibhekile yakomkhulu yabekwa apha entloko kuwe, ngomso utyiswa igazi. Abakubulali? Uzawufa. Yenzeka ke kodwa, kwasukwa kwimvumakufa kwathiwa kuyiwa phi? Olwandle. Olwandle andiyazi into eyayisenziwa phaa, ndafuna ukuyoyibukela ngokwam qonda uba ndifuna uyibona ke le. Azange kwakhiwe bhomo lamguli, umguli uhleli namagqirha, konwatyiwe olwandle. Uyandiva? Kwafika kwamiswa intente, kwabethwa igubu kwasa. Khange alufukame ulwandle. Engakhange enziwe kwanto apha olwandle. Kwawugqitywa kusasa kwachithwa ezaa ntente. Uyayiva? Gqirha eli liphethe umsebenzi liyaloyika ulwandle. Zange kusondelwe nokusondelwa ngasemanzini, kunani oko kuphosa intsimbi ubike umntana wabantu uba ebekhe wanyathela kule nkundla. Zange. Amanyala esiwabukelayo. Kwawugqitywa kwagodukwa, kwathiwa kuyowiswa inkomo yomgoduso. Uyandiva ke phofu? Undive kakuhle ke ngoku. Hayi, ndithi kuwe khange alilalele ingethe, ukufukamela iimfele ke ezi azawuzinxitywa phaa kuye esiqwini njengoba sengumgoduswa ngoku. Uzirhume phi? Ndithi sasingesihle isidlokolo sakhe. Uyandiva? Wawungemhle umthika. Ndikuxelela into yoba mna inkomo yona zange ibekho ngoba Ubhuti wakhe ebemthembisile inkomo akhange aphumelele. Yabe iyafeyilisha indaba yantoni? Yenkomo yogodusa igqirha. Ucinga uba zange agoduswe? Kwayothengwa itshoba. Ndikuxelela mna ngemikhuba yakulo mhlaba waseBhayi. Lathengwa itshoba kuthiwa kuphi na phayana eDaku or phi, kodwa kwabuywa nalo itshoba lenkomo lirhaselwe lilihle. Wabekwa enkundleni yakokwabo wanikwa itshoba lakhe. Kwanzima ke uba ndiyilungise ke ngoku le uba heyi hayi kodwa. Nditshilo kulaa tata xa sisobabini uba niyadlala kodwa ngabantu, andiqondi noba wathwasa wena. Nditsho phofu ndizazi intoba ngoku ndizawuphuma ngegeyithi andizuba sahlala, kodwa akuvumi into yokuba ndiphume ndingathethanga. Ndithetha nawe nje umngani wam lo wagula wadumba umzimba lo wagamgama, umzimba ubaleka amanzi, imilenze yayidumbe kunzima uhamba. Wajika ebusweni, kubone laa nto umntu abe mnyama icala kuthiwe welamile, wajika wanjalo. Azange kuphele ne-2 months wasweleka. I'm not even trying to scare you, I'm just giving you i-reality yokokuba be careful, makungadlalwa ngani. Akukho apho kungxanyelwe khona, izizathu zakho azinawuze zilandelane ngeveki enye ubomi. Elam icebiso lithi isizathu ngasinye siphe ixesha laso kwenzele into yokuba uzowubona umahluko into yoba emveni kokuba ndizenzelwe iziphuthumo zasekhaya, iimfukomo zasekhaya, kwenzeke ntoni, umahluko owenzekileyo apha kum egazini uyintoni na. Wubone umahluko kwisizathu ngesizathu. Emveni koba nditye imvuma kufa kwenzeke ntoni kum? Undivile kule vidiyo bendiyibalisa apha ezintsukwini mhla ndaqalisa ukuchana umhlola, ndithi kuwe yayiyimfukamo yam, yayisisiphuthumo sam sakulo mama. Ndineminyaka mingaphi? Mibini ndikule ndlela. Sele ndaphuthuma ekhaya kulotata kwiminyaka emibini egqithileyo kodwa ndingazange ndawuchana umhlola. Ndachana umhlola mhla ndayolala phambi kwenkundla yakulomama, ndayolala elikomkhulu lakulomama. Uyayiva le nto ndizama uyithetha? Ndinento yobalisa ngomsebenzi wakulomama, uyayiva? Ndinento ngoku endiyibalisayo ngoba ndabuya nantoni? Ndabuya nento, ndabuya nentshinga, ndatsho ndazazi uba tyhini ingathi nam noko ndingatsho uba ndililo igqirha. Yiloo nto ndisithi isizathu sinesizathu, silinde. Imvuma kufa yakho mayime iyodwa, uyijonge ukuba kuzawutshintsha ntoni apha kuwe egazini. Ukubana ngaba ubungene ebugqirheni sowungumntu othanda ibhotile kakhulu, makwehle kaloku, makubonakale into yokuba uyanyangwa ngoku. Uba ubungumntu onomsindo okhawulezayo, mawehle laa msindo kubonakale into yokuba uyibekiwe ibhekile apha entloko. Xa ungatshintshi, kungekho nto itshintshayo kuwe kodwa wena ubheka phambili nezizathu, ikhona ingxaki, ingxaki ikhona. Silinde isizathu, sithathe ixesha laso. Linda ithongo. Ngelinye ixesha ke uthi ngeli xesha mhlawumbi usenza imvumakufa nomgqabazo sekudala wavela, kanti nomgoduso sekudala wavela. Ayithi loo nto ngenxa yento yoba sowuvelile umgoduso ngoku makuveske kuyiwe straight kuwo. Awuwazi umthetho wobugqirha? Uba lost xa usendlini yamagqirha ngoba kaloku wena yonke into yakho yenziwa ngeveki, nge-2 weeks. Ungunotshoba, angene unotshoba, singoonoligxana ke thina ke. Angene unotshoba emnyango, xa sithi siyamamkela aveske abe lost unotshoba. Xa simbonisa indawo yokuhlala, hayi unotshoba ufuna ii-hugs kuqala. Uyeva? Akawazi umthetho. Xa umnika umthetho woba igqirha lafika nini, kwathini, kwalandela ntoni, kwaze kwathini, kulungiselelwa yena into yoba ozawungena emveni kwakhe aze akwazi naye uchaza. Uyeva? Ngoba uwunikiwe umthetho. Angakumameli unotshoba ngoku umnika umthetho. Uncumele iitshomi zakhe ezi aza ubona ubani ntontoni, hee hayi nawe ulapha, hee. Wena ubhizi kunika umthetho ngelaa xesha, akakuhoyanga tu, akayiva nale yokuqala. Kusuke kungene amagqirha ke ngoku emveni kwakhe. Uyandiva? Nguye unotshoba omncinci apha endlini. Ngubani ozawukhupha umthetho ngoku? Sihlale phantsi ke thina ke sisonge izandla, sibukele unotshoba kaloku. Asahlala unotshoba abe lost, amagqirha ajonge ngakuye, ajonge kuye ngoba nguye umntu ohleli phi? Ekugqibeleni, ematshobeni. Akazazi noba kufuneka ephakamile ngoku amkele la magqirha angenayo. Ulost. Uzawuzenza intlekisa, awuhletywa ngamagqirha. Ufike yintlombe. Ndikunika nje imizekelo yokuzihlaza koleqa into ungayisikozeli ngokwezigaba zayo. Kuyaxhentswa eNtungo, heyi yintlombe. Benzele inceba mntakamama, uyayiva? Shumi leminyaka, yho mntakamama, thwele kanzima, yho mntakamama, shumi leminyaka, yho mntakamama, tsala kanzima, yho mntakamama, yho mntakamama, ewe mntakamama, yho, yho mntakamama. Zisila apha ebusweni, yho mntakamama. Uyeva? Unotshoba akayazi when to stop. Ufumanise uba ngelaa xesha ke ngoku lixesha loba kuxhentsa ooNosiphuthumo. Unotshoba hayi ubhizi eNtungo nooNosiphuthumo. Yiya, yiza, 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 yho uyayiva? Nengoma, i-choice of ingoma ayidibani, uyayiva ke ngoku? Mhlawumbi uzawuthini? Dyongo, dyongo ma, yidyongo, dyongo, dyongo ma, zidyongo. Uyayiva? Zalabalaba idyongo, zalabalaba, zalabalaba idyongo. Ungalihoyiki ilizwi lam, ndililo wena. Mamela qha le nto ndiyithethayo. Uyalabalabazisa unotshoba kodwa uxhentsa needyongo ngalo mzuzu. Uyeva? Ucula ngeedyongo kodwa uxhentsa nazo. Asizumhleka ke ngoku uthi amane imisa ingoma, yima, oh yima. Tyhini, afune usibalisela uba uyabona ke le ngoma indikhumbuza endaweni ethi, he wethu, yintlombe le, inomthetho, inomgaqo. Kodwa xa ungazange uqeqeshwe uzawuba lost. Siza kubhaqa ke thina ke, sikuthele nqa uba what's your story sisi? Emveni koko ke ngoku hayi asisayingeni into yakho kaloku, sowuzichazile into yokuba uyikwekwe wena emadodeni. Uthi ujonge into yoba nawe utrithwe as igqirha, asisekho apho thina simkile kuwe. Uyikwekwe kwalapha kuthi kaloku ngoku, uyayiva? Phushulukiyani iintsimbi zikaNotshoba eNtungo ziwe wolokohlo, ziqhawuke zithini kube yiloo nto kuye lee nalee. You know why? Unxibe iintsimbi ezikusindayo, khange uzisikozele, ziyakumenya ke ngoku phakathi kwabantu. Uyayiva? Ungekashiywa ngumchamo ulele, uthe kuthi unguNotshoba, sithi xa sisithi umatrasi umanzi kaNotshoba uchamile kuba kaloku yhuu akanayo, zange akhutshwe endlini uzohlazeka emagqirheni. Uyayiva ke ngoku? Uleqwa phi? What's the rush? What's the hurry? Awulazi neyeza, awulazi okwegwada ke bekunani igwada. Afike ummelwane esithi, hee, hayi intloko andazi noba ndithini. Tyhini, kaloku utsho kuwe kuhlale kubona uphithizela uphuma usindwa ziintsimbi, heyi, nemithika. Ucinga uba angalufumana uncedo apha kuwe, usuke uxakwe ke wena kumkhuphela iDisprin. Kanti yena ebenethemba, kudala ezitya ezi Disprin, unethemba lenye into. Bekunani ugwadisa ummelwane? Okwegwada yini? Nanku umntu ubhuqwa sisisu, isisu. Usuke utsho umkhuphela iMyogel, kodwa ide yaphela iMyogel phaa kuye, ayimncedi. Kunzima nje umnonono. Unyangwe phi? Heh, unyangiwe? Yeah, so ilapho ke into bantase. Ndizama ukuthi yabona esi siqweqwe esi? Yintshinga le, andisinxibanga nje for fun. Uyabona lo mbala? Ngokwethongo lalapha ekhaya likomkhulu eligqumayo eli, lulwandle. Ukuze uyinxibe le ntsimbi funeka ufukame phaa olwandle, wakhelwe indlu yakho wedwa olwandle, ulale wedwa phaa. Wawugqiba ubekwe ibhekile phezu kolwandle, phakathi emanzini olwandle, not ngaphandle kwawo. Kwawugqitywa kuthiweni? Kuhanjiswe ibhekile ingene phi? Emanzini, ithathwe lulwandle. Igqirha ke ngoku elizawumela phaa kude lawuhlwayelela njani? Uze uthi ke ngoku wena ulisetyenziwe ulwandle. Sanuzodlala ngabantu apha. Masingadlali ngabantu. Uyayiva? Uyabona le? Ndikhe ndibone abantu sebeyinxibile le. Eyona ntsimbi idelekileyo le. Kwaziwa into yoba yintsimbi yesiXhosa. Umntu aveske ayinxitywe ligqirha. Athi hayi kaloku intsimbi funeka ibe blue and white. Yingozi le ungakhange uyisikozele, uyinxiba phezu komlambo le. Wakhelwe indlu yakho wedwa. Uyazi laa ngoma ithi, khanindokheleni ndedwa ndiyafa ziindaba zokugula, khanindokheleni ndodwa ndiyafa ziindaba zomshologu, magqirha khandani iyeza ndiyafa ziindaba zokugula. Ithi le ngoma ndakheleni indlu yam ndedwa. Cela imfukamo yasekhaya, ndiphuthume amabandla asekhaya, itsho ingoma. Ngoba kaloku mna ndiyafa ngumshologu, ndawuthi uze ndinyangeke kukhandwe ugqirha liyeza ndilityele phi, kulaa ndlu nizabe nindakhele yona ndedwa. Ungakhange uyakhelwa indlu yakho wedwa, athi umntu hayi thina apha ekhaya esethu isiphehlo akufukanywa. Yhu! And then ke ngoku uzawuhamba uhlwayelela kule mizi kodwa awaziwa komkhulu. Kutheni uzawuqhatha abantu nje? Awaziwa kaloku wena emlanjeni. Leliphi eli khaya uzalixoxela kulaa mlambo, ufike ume phezu komlambo? Camaagusha kooGaba ooNozingootitiba, ooCihoshe, kodwa awaziwa apha. Funeka wakhelwe indlu phaa abantu bakwaCihoshe nabantu bakokwenu bakubone benze into abayithandayo ngawe ukulaa ndlu phezu kwantoni, kwesiziba. Sitsho sikwazi uba uligqirha unelungelo loyoxoxa, uxoxele umzi phezu komkhulu. Singazange sive intoba wakhe wena walala wedwa phezu komkhulu. Hayi, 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 swaya, phuma ecaleni. Dibana namakhwenkwe. Mos namakhwenkwe atya wodwa, amadoda atya wodwa, abafana batya bodwa, ootata batya bodwa, amaxhego atya wodwa. Ngoku why izawuba different apha kuthi ebugqirheni, hm? Nezigaba zayo, uyeva? Kukho oonoqala inkundla, oonoqala inkundla ke ngaba batsha apha ebugqirheni. Ufumanise uba akakenzelwa niks shem umntana wabantu usandongena, igqirha lakhe nje lisahamba naye limbonisa into yokuba kuba njena ke entlombeni. Ngunoqala inkundla ke lowo. Ngelinye ixesha sithi ngunoqaba iyeza ngoba usaqatywa nje iyeza akakaqatywa nembolo le ndiyiqabileyo. Kubekho emveni konokuqala inkundla kulandela bani? UNosiphuthumo. UNosiphuthumo ke simbona ngantoni? Ngomngqi omhlophe, kuthiwe nguNomngqana. Uba usalalela inkundla yakokwabo yodwa, kodwa uba uzilalele zombini neyakomkhulu sithi ke usekwanguNosiphuthumo kodwa ke ngoku akangoNomngqana. Uyeva ke ngoku? Kuye kunyuka ke ngoku sithi baphi ooNomvuma kufa, beze ooNomvuma kufa. OoNosiphuthumo umzekelo, xa kuxhelwa ibhokhwe phaa kulo mzi size kuwo abangeni kulaa nyama siyityayo ngoba bona abakakhalelwa yibhokhwe, ingakumbi umbilini iziphakathi, abawutyi umbilini ngoba umbilini wabo awukanyangeki. OoNosiphuthumo bayabukela xa kutyiwa iziphakathi zebhokhwe kwaye ooNosiphuthumo bamela kude xa kuwiswa ibhokhwe ngoba akufuneki bave isikhalo sebhokhwe bengekawelwa ibhokhwe bona. Uyayiva ke ngoku? Inomthetho. Emveni koNosiphuthumo kuza uNomvuma kufa ke ngoku. UNomvuma kufa umzekelo uyayitya ngoku inyama yebhokhwe neziphakathi zayo. UNomvuma kufa unesiqweqwe naye kodwa ke aside sihonjiswe esakhe. Asidlalwa kakhulu, uyayiva. UNomvumakufa uyathunywa emzini ligqirha, ayomela igqirha. Inkulu indima kaNomvumakufa. Xa unguNomvumakufa sowuqalile ungena endimeni yoba ligqirha. Emveni kweMvumakufa ke ngoku uNomvumakufa sithi bapha ooNomgqabazo. OoNomgqabazo ke ngoku baqala uba ngoomama, bajoyina phaa koomama nootata. Umzekelo, uNokuqala inkundla, uNoqabiyeza, uNosiphuthuma, uNomvumakufa basathwala iinapukeni apha entloko. Iiqhiya zabo azimi zithi nkqo njengale yam, zilala flat ukwenzela uba kubekho umahluko phakathi kwekwekwe nendoda. Ulithi mntase inapukeni lakho, ulithi nca. Xa siphakathi nekhaya kanje uyayikhulula iqhiya, sukuthwala iqhiya sonke kaloku, uyeva. Makhwenkwe awathwali qhiya. Nina apha phakathi komzi nibetha ngentloko ngoba ithi into umguli osemtsha, umkhwetha, funeka intloko ibethwe ngumoya because kaloku usagula bethunana. Uyayiva ke ngoku, usephakuphaku, funeka kubethwe umoya. Elaa napukeni ulithwala xa uphuma ngaphaya kweyadi, uhloniphe intsimbi yakokwenu. Ndikhe ndibabone ke nabanye etawuni, ufike mntakabawo ufake iintsimbi ziqweqwe zintoni, akathwalanga uhamba ngentsimbi entloko. Ngamasikizi, iyathwalelwa intsimbi xa uhamba esithubeni phakathi kwabantu. UNomgqabazo ke ngoku uyaqala uyonyusa iqhiya yakhe. Uyabona uyaqala nawe ngoku unganxiba isikafu, unganxiba, ungathwala ezaa tawuli zinkulu, ukubone udlala itawuli yakho, uyabo. Unxibe iidimasi njengoba ndinxibe iidimasi, uyeva. Kuqala kuNomgqabazo ukuqaba imbola ngolu hlobo. UNosiphuthumo noNomvumakufa usayiqaba imbola iphelele, utsho mntakabawo asifuni nokubona intamo yakho, uyeva, neengalo konke. Otherwise xa ungena endlini yamagqirha ungaqabanga sizawuthi thina uxhosile. Uyayiqaba. Emgqabazweni ke ngoku kungona uthi nxiba iidibasi, uyayibo? Uyaqala nawe uba ngumntu ke ngoku. Umzekelo, uNomgqabazo uyakwazi uba nabakhwetha, usengumama mos, kuthiwa mama kuNomgqabazo, uyabo. Imithika yakhe ke ithe gqabagqaba ngamafu, iimfele ezi, ezi ebeyozilalela. Ugqabazile kuba ubuyolalela iimfele zakokwenu phaa engetheni ehlathini. Ezaa mfele ke ngoku zizawusuka uba zibe ziipisana ezincinci zihambe zithungelwa ke kule mibhaco yakho. Yiloo nto kuthiwa nguNomgqabazo, gqabagqaba. Uyabo? Ulugxa ke ngoku, uboleka ulugxa ligqirha, lithi ungahamba uyosebenza, usebenzele inkomo yakokwenu. Uligqirha uphelele ngoku, into oshota ngayo litshoba. Awusekho phantsi kwegqirha, awusengomkhwetha wegqirha. Uyawuqala umsebenzi uwuqabelise wedwa, igqirha lakho lingekho. Xa uyosebenza yinkomo yakokwenu leyo, ayiyoyegqirha. Unxiba imithika, unxiba isidlokolo esivalekileyo. Umgqabazo, isidlokolo sakho Ayibinaso ayibisosidlokolo, ngumqhele uvulekile apha phezulu awuvalwa. Isidlokolo sivalekile apha phezulu ngoba ngoku uligqirha. Ufike ke wena ke usithi wagoduswa kodwa unxibe umqhele. Sikuthele nqa ke thina ke. Qonda uba akusenzima. Uyayiva? So ke bantase ndizama ukuthi ayikokotelwa maan le nto, masingayikokotelini. Nyamezela, hamba indlela yakho nethongo malikulawule, khokelwa lithongo. Ngelinye ixesha ke ufumanise intoba elakho ithongo lizawucotha. Yazi licothiswa yintoni? Mhlawumbi wena kufuneka usebenze amatyala ekhaya lakho okanye amatyala aba bahlekazi ugula ngabo. Uthi usathi ubeke ideyithi yakho yomgqabazo avele ukhokhokazi ufuna usetyenzwa. Zange achithelwe zintsimbi, zange aphiwe inkomo yakhe. Funeka ukhume zezakho izizathu ujongane nezi zikakhokhokazi, nimsebenze nimgqibe. Uqhubekeke ke ngoku. Uthi usebhizi usathi ubheka phambili avele ukhokho athi mna uthini ngam? Uthi usajonge leyo kuthiwe ungakulinge ugoduswe ungakhange uye phi, kwaZwelidala. Uyothini? Uyolanda umnombo. KwaZwelidala ke kulapho ookhokho umzekelo babefudulwe khona ukuze bazoma kule ndawo nikuyo ngoku. Funeka nithini? Niyophuthuma kwaZwelidala, emanxiweni, kwezo fama ootatomkhulu, ookhokho babedudulwe kuzo. Isafuna wena mguli, lithongo livela kuwe. Uzawubheka phambili ushiye aba bantu ngemva? Ngubani uza kukhomba indlela xa ubashiya ngemva? Mandime maan kuloo ndawo. I hope ke niyonwabele, niyonwabele bethunani. Uba kukho umbuzo nikhomente phaa ezantsi. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to share. Otherwise ilapho. Signing off, uthi uMazizi Camagwini. Ndiyazicamagushela, ndibulela ngento yonke. Camagu.